Buenos días. ¿Quién es esta gordita? Di buenos días a los perronetes, gorda. A ver. Gorda. Ay, qué bien estás tú en Vergara, eh. Mirad, y en esa iglesia me bautizaron. Y aquí tenemos a Ander, de mecánico, ¿eh? Buenos días, perronetes. Aquí estamos en Vergara, en un barrio en el que paso muchas horas de mi infancia. Que me toca ir a los juzgados de Vergara por mi registro civil. ¡Bien! ¡Al registro civil! ¡Yupi! A por la fe de nacimiento o de vida, o como se diga eso. Que me la den. Porque yo, aunque nací en el hospital de Mondragón, que es el pueblo que está al lado, estoy en estoy registrada en Vergara. Así que en este bonito lugar nos vamos a ir a pasear. Y luego a la tarde, de nuevo a nuestra tierra, a pasar la ITV del coche rápido, que se me caduca hoy. Bueno, perronetes, ya está, ya hemos hecho el papelito. Que también lo tenía solicitado por internet, pero bueno, que ya me volverá a llegar en unos días. Es que al final tardan 10 días así en mandarte el papel y tú solo te queda ese papel para poder hacer el resto de cosas, pues es como que te faltan días, ¿no? Y nada, ya nos vamos a ir hacia Irún, ¿no, amor? Sí. Porque tenemos que ir rápido para poder pasar la ITV a mi coche. Así que 11:30 llegamos para la hora de comer allí y luego ya a la ITV. Buenas tardes, perronetes. Aquí estamos, Ander y yo, en mi coche. ¡Yujú! Y lo va conduciendo él, yo voy de copiloto en mi coche, que me siento la mujer más extraña del mundo. Ander, que me siento muy rara. ¿Y tú qué? ¿Qué se siente al conducir un Chevrolet? Es muy pequeño, es un buen coche. Y nada, ya me he duchado, me he cambiado de ropa, me he puesto leggings, las botas, voy entre gris, negro y marrón. Y son las 3 menos 20, vamos, o sea, hoy es un día de locos, vamos a sprint, no, lo siguiente. Y hemos dejado, de las pocas veces que dejamos a Izar, la hemos dejado en casa porque necesita dormir. Ese perro necesita dormir. La primera noche en el hotel la pasó fatal porque todos los ruidos le esto y estaba alerta. Al mínimo ruido estaba ya. Entonces así el perro. Y claro, no te deja dormir. Antes sí duerme, pero yo no. Y ayer un poco más de lo mismo, porque hoy mira el reloj a las 4 de la mañana y estaba ya. Y luego que es una miedica, o sea, es un perro miedica. Y nada, entonces la hemos dejado en casa así tapada a oscuras, por así decirlo, dentro de la jaulita, en su choco. Y ya a dormir, ya estará dormida, la verdad. Y ya que se quede durmiendo al menos 1 hora, 2 horas, que vamos a estar, ¿no? Más o menos. Lo que tardemos en ir, en echar la ITV y volver. Que no es que la vayamos a dejar ahí sola, la hemos dejado con agua, está donde mejor puede estar hoy porque está agotada la perra, se le nota además. Y eso, nos vamos a Zumbilla. Zumbilla está en Navarra, pertenece a Navarra. Irún tiene ITV, pero es mucho más cara. Entonces, si hacemos media hora más en coche, ¿no? Más o menos, pues nos sale 10 euros más barato aproximadamente. Y así que nada, que vamos a ir para allí. La primera vez que pasa este coche la ITV. La primera, así que no es un coche tampoco muy viejo ni nada de eso. Y bueno, espero que la pase. Sí. Porque hay un piloto rojo encendido, que es del airbag, y ya estoy un poco preocupada, pero bueno, es un cable que hay debajo del asiento. Pero bueno, que espero que lo pase, o sea, hace 3 días, esta semana también le he hecho el cambio de aceite al coche. Vamos, que yo cuido el coche, así que esperemos que vaya bien. Y luego ya a la vuelta, ya sí que cojo yo el coche, ¿eh? Porque me siento muy extraña de copiloto en mi coche. No, cuando llegamos a la ITV te montas tú y detrás tú luego. Bueno, pues nada. Bueno, perronetes, que nos vamos hacia Pamplona. ¡Hola! Mirad,
Ya me ha pasado la ITV. Estamos aquí en la ITV. Ahora hay que quitar la vieja y ponerla nueva. Hasta el 2020 tengo. La primera vez que pasa el cochecito la ITV. Y ya hasta dentro de 2 años. Adiós 2018. ¡Oh! Ahora, ya te la has ¡Ah! Se ha cargado. roto la pegatina y la quería conservar. Joder. ¿Por qué se rompe? A ver. Mira lo que voy a pegar. Ahí te ¿Qué estás haciendo, Ander? Que te veo cansado. Ay, ¿qué estamos haciendo? A ver. No sé, cuéntame tú, ¿qué hacemos? Bajar las maderas de la habitación. La carretilla está ahí. Coge la vete por la carretilla. Voy a por la carretilla. Ander me baja las maderas, que ahí hay una, y yo la cojo y la llevo a la basura. Pero ahora son largas y esas no me entran a mí en la carretilla. Bueno, baja más cosas, no te preocupes. Así que ese es nuestro plan de la tarde, perrunetes. ¿Qué os parece? Cuando nos vayamos a dormir vamos a caer muertos. Por cierto, mi cara la sigo teniendo así como quemada porque ya parece que va mejorando la cosa. Ya hemos tirado un mogollón de maderas. Nos faltan prácticamente una madera súper grande que es imposible que la bajemos entre los dos. Necesitamos otras 2 manos más porque nos ayuden. Y luego también un cajoncito que lo estamos utilizando para posicionar el router encima. Así que ya cuando hagamos el cambio de la habitación y demás, pues ya lo bajaremos más adelante porque ahora lo estamos utilizando. Y nada, yo estoy muy cansada. Y Ander quiere que demos un paseo. Aprovechando la tarde y el solazo que hace. Hace mucho frío, pero la verdad es que se ha quedado muy buena tarde. Así que, perrunetes, nos vamos a ir a algún lado a pasear con Izar. Me ha tirado Ander por si acaso esta correa. Izar está ahí en el coche, que Ander en vez de abrirme el coche lo ha cerrado. No se ha dado cuenta que el coche ya está abierto. O sea, porque como andamos para arriba y para abajo, para el coche, esto para tal. Así que, nada, ahora ya baja y ya está ahí. ¿Qué traéis ahora? Bueno, baja. Nos trae un hierro ahora, Ander. Voy bajando cosas. Pero yo pensaba que ya no quedaban hierros. Ay. Vamos, espérame dentro si quieres. Tienes que abrir el coche. Que en vez de abrirlo, no, lo has cerrado. Estoy a purre gorda. No, pero espera, no vas a hacer así. No voy a pasear. Sí, que ahora nos vamos a pasear. Porque está ahí la pobre encerrada. Gordita. Bueno, perrunetes, yo estoy aquí con Izar en el coche. Ander, como ya sabéis, acaba de ir a echar ese hierro. Y le voy a gastar una broma. Acaba de cerrar el coche y no va a poder abrir el coche. Entonces, él no va a poder abrir el coche. ¿Qué? Que ya está abierto. Sí. Gorda, ¿qué hace Laita? Se desespera, no se desespera. Te desesperas muy rápido, Ander, no tienes No me paciencia. desespero. Gordi. Hola. Aquí estamos de paseo. Mira el nuevo invento para sacar esa. Las 2 correas unidas. 2 correas unidas. Y una No tranquilidad. me atacan los patos. Mirad cuánto verde tenemos por aquí, perrunetes. Y hay unos caseríos. Nada aquello que es un día de sol, que es muy raro. El sol. Y estos son las marismas. ¿Veis qué bonito? Pues vamos a hacer una vuelta larga, rodeados de este paisaje. Ander, Izar
Y yo muerta de frío. Porque tengo un frío. Así que ya no creo que graben porque se va a hacer de noche. Y daremos un pequeño paseito. Mirad, ahí hay ovejas. Uy, ya las ha visto la gorda. Calla ahí, Izar, ovejas.